С членами сборной республики, которая выступала на недавнем фестивале культуры и спорта народов Кавказа, глава региона встретился, чтобы лично поблагодарить их за вторую большую победу на этих состязаниях. Рамзан Кадыров сказал, что они, по сути, совершили своеобразный подвиг во благо всего чеченского народа. Аша толам баьккхича дона, тхуна Кавказские играшкахь дона, именно суна, вай накъосташна, вай халкъана дона, цунна доккха самукъа а долуш, боккха юьхькӀам болуш, болх бара шу дона, спортсменаш дона. Хила лелаш дацахь дона, Ӏедал балхашкахь, вукхахь, вукхахь дона, оьшуш шен гӀовш кхетта дона, миччу хенахь муьлхха а агӀо вайна дӀаяхьар аьлла дона. Аша дона, бина болу юьхькӀам иза дона. Цуьнан мах, лекхара мах бу-кх дац, цундела суна дона, шун Ӏедал балхахь болчеран цӀарах, вай халкъан цӀарах шуна баркалла Дела реза хуьлда ала дона. Да дона, ирс долуш Дала хуьлда дона. Дала шайн йолчул могушалла кхин совъялар долуш, совъялар доцуш дона, кхин эшар доцуш дона, кхин ирсе Дала лойла дона. ТӀаккха нохчичун дона, свойственно ду-кх хьуьнар къовсучохь, яхь, юьхь, гӀиллакх, дин бохуш долу хӀумнаш лардарехь дона, соввалар аша дона. ТӀаккха дика кечам бина дона, кечам бар дона, дӀадаханчара дона. Ша ду хӀошара дона, шозза дона, Кавказехь дона, Кавказские играш дона, бохуш долчу хӀуманна тӀехь дона, аша толам даьккхина дона. Да, мула дона, вай юхашара, тӀедогӀучара дона, вай команда дона. Кеч ма еза дона, кечъеш дона, тӀаккха гӀодеш дона, тӀаккха болх дона. ДӀабахьа беза дона. Аша первое место баккхар бахьана долуш. Не просто дона. Ну, хазахетар ша ду, шолгӀа дона, Нохчийчохь дона. Мероприятие яр бахьана долуш. Вай полностью стадион дайна, вай шу дуккха дона. Дика белхаш дӀабина шу бахьана долуш. Экономически выгодно хилла-кх дона. Аша первое место баккхар бахьана долуш, дӀадаханчара дона. Вай махкахь уьш еза аьлча, йича дона. Вай цара ахча выделить, ахча, вай стадион полный реконструкция дона, зал, важа, дуккха дона, дика белхаш бина аша дац дона. Цундела дона, хӀинца оха Ӏедална, тӀаккха кегийчу нахана дика болх баьлла-кх дона, экономически агӀор дона. Две победы подряд на таких серьёзных межрегиональных состязаниях — большой успех, считает глава республики. Члены сборной уже стали примером для других. Но сегодня в Чечне есть и антигерои, злостные нарушители, из-за которых на дорогах гибнут невинные люди, наркоманы, чьё поведение и действия тоже накладывают негативный отпечаток на репутацию целой республики. Поэтому глава региона попросил членов нашей сборной посильным образом постараться угомонить таких людей путём диалога и встреч. Ша болх бан лаьа кегийчу нахаца дона. ТӀаккха вай кегий нах дона, вай ма-гарра дона, некъа авареш цхьа леш, тӀаккха цхьацца дӀабахана хӀора государстве бахана тӀемаш беш. И так вай дона, иза хьалаьцча, вай уггаре боккха, вай бала лазам Нохчийчохь муьлхарг бу. ЙоӀарий, кӀентаршал 30% дукха бу. ХӀора йоӀ маре ян йиш ю. А тахана дона, кхидӀа леш берш муьлш бу, нохчий бу-кх. Кхин плюс дона, хӀора дийнахь авареш еш дона. Исс дийнахь, исс стаг велира аса. 21 лазийнера. Оццул белхаш беш, оццул дона вай агӀонаш еш болчу нах дона. Юкъахь дойнаш, питанаш, зуламаш, шуна ма хаьара дона, таблеткаш тӀехь. Цундела аша мелла а дона, цхьа вовшахкхеташ дац, цхьа молодёжь встречаш еш дац дона, дистхуьлуш дона, могушалла дика хилча дона. Дуьнен чохь самукъа ма хуьлу хьан. Хьо хьалатта хьалаьцча дона, хӀума дона, йоккха дуьне чохь хилча дона, самукъане хуьлу хьан. Шу мелла а дона, дика болх баьлла шуьгара дона, хӀинца кхин сов шуьгара бала йиш ю-кх шуьгара дац дона. Шу болх бича, шу нахана уже довза а довза массо а. ТӀаккха шу массарна деза а деза дац дона, шуьца гергарло а деза, аша аьлла дош лара а лору дац дона. Ӏедал белхало бохучул а цхьацца кхечо спортсмен ву аьлча, я кхечо жима стаг, кегийчу нахана юкъахь лелаш волчо аьлча кхетийча, сов ма кхетий дац дона. Министр Чеченской Республики по физической культуре и спорту отметил, что такие победы стали возможны лишь благодаря огромной всесторонней поддержке главы республики. Хас-Магомед Хизриев поблагодарил Рамзана Кадырова за это внимание и помощь. Суна хӀокху командин цӀарах, тӀаккха и фестиваль культуры и спорта народов Кавказа организатор Министерство культуры цӀарах, Министерство спорта цӀарах, хӀокху республикехь массо а спортсмен цӀарах даггара баркалла ала дара хьуна, тхуна хӀара условияш тхуна создать дина, материально, морально, массо а агӀор тхуна гӀо деш хиларна, даггара баркалла ала дара. Вай хьалхара президент России Турпалов Ахьмад-Хьаьжас, Дала декъала войла, цо вайна дина весет дара вай нохчийн къоман хьуьнарш культурехь, наукехь, спортехь гайта деза аьлла, цуьнан весет дара, цуьнан весет кхочушдеш, кхидӀа йолчу ханна, Дала мукъалахь, и хьалхара меттигаш бохуш дӀадан ният ду тхан. Сборная Чеченской Республики преподнесла Рамзану Кадырову ценный подарок – кубок, который они получили за победу на фестивале культуры и спорта народов Кавказа. Презент Рамзану Кадырову пришёлся по душе. В долгу не остался и глава республики. За вклад в развитие чеченского спорта Рамзан Кадыров наградил медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» помощника министра спорта и по совместительству руководителя нашей сборной Ибрагима Бачаева. За вклад в развитие физической культуры и спорта Чеченской Республики, безупречную добросовестную работу награждается медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» Бачаев Ибрагим Абдуллаевич, помощник министра Чеченской Республики по физической культуре и спорту. За высокую организацию культурной части фестиваля Рамзан Кадыров поблагодарил и министра культуры Чечни. Хож-Бауди Даеву Рамзан Кадыров вручил благодарственное письмо. Естественно, в стороне не остались и заслуги членов сборной. Они удостоились почётных грамот, а также получили денежные премии от благотворительного фонда имени первого президента, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Ещё один сюрприз членов нашей сборной ждал после встречи с главой республики. Специально для них в одном из элитных ресторанов Грозного устроили банкет. Это стало уже традицией – отмечать общую победу вместе всей командой. Магомед Салтамурадов, Халид Мовсаев, Абубакар Зубайраев. Новости.